Biarin napas sudah. Besok malam satu hari lagi masih kuat nggak? Mati. Besok kita pindah. Hei, besok kita lu lihat ini. Ya. Ayo. Ini blok sendo. Coba. Tuh. Ini blok sendo. Ada kupu-kupu nomor 16. Kupu-kupu 16. Tuh. Hei, mundur. Centong semen, centong nasi nih. Pacul batu luntar. Nih saudara yang paling tua. Ya, makannya di tuan rumah. Perebut. Masa ayam di bawah, sambal godok di bawah, nasi di atas. Atuh gua kagak kebagian. Mundur. Drok. Ya. Gua katakan malam ini daripada gua yang mundur, mendingan lu yang mundur. Lu tinggalin majikan lu, uangnya lu berikan kepada gua kalau pengen lu selamat sama gua. Pantang buat gua mundur, mendingan lu balikin duit majikan gua lu. Hah? Lu balikin duit majikan gua. Udah kapalang tanggung gua susah payah. Hmm? Ikutin majikan lu dari dekat sampai jauh. Iya. Udah dapet ini hari gua balikin kepada lu. Hmm? Nggak gampang semudah itu, Drong. Nggak gampang kenapa lu? Nggak gampang semudah itu, udah susah payah, udah capek gua ngedapetin uang majikan lu. Kalau lu pengen tahu. Oh, jadi lu nggak mau ngebalikin duit majikan gua? Nggak bakal ngebalikin. Ini malam gua nggak bakal mundur. Oh, lu nggak bakal Nggak. mundur? Drong. Ya. Gua bilang kalau malam ini lu kagak mau mundur. Ya. Asal lu lihat matahari besok. Iya. Lu serahkan uang majikan lu di jampal tangan lu. Hmm? Kalau memang ini hari lu kagak mundur. Ya. Besok malam ini. Makan dah tau kentut jengkol. Sial. No ngerasain kentut jengkol. Enak-enak dah lo. Apa lo? Bodoh amat emang gua lagi sewot mah lo. Kentut beneran gua mah. Orang dibayar duit beneran sih. Pengen tahu lo tanggal 29 kagak datang, gua matiin lo, panjar udah 200 lo. Sial lo. Ayo bang, kita tinggal bang. Teng, melamar manis si gondrong, jago, kebluk, ladenin orang tiga ya kagak menjes. Nah, yang namanya si pancet. Pak Haji mah pulang goceng gua, Pak Haji tukerin, Pak Haji tukerin. Segitu ya kagak menjes. Malu saya. Udah, Bu. Nggak jadi masalah uang diambil. Ini kita pulang. Yang penting nyawa kita selamat. Hah? Ayo dah kita pulang aja dah. Ya bang, gimana tuh? Hasil malam ini kita, bang, kita kan yang namanya kan kita kerja sebenarnya berempat. Berempat. Sama Bang Toha. Oh, Bang Toha. Ini kan kita kerja bertiga. Iya. Apa salahnya malam ini uang hasil yang rampokan kita udah berhasil? Apa salahnya kita lapor kepada Bang Toha? Kita minta pendapat lagi kepada Bang Toha. Oh, ke Bang Toha. Kita ke Bang Toha. Toha. Kita samper Bang Toha. Ini hari. Ayo kita berangkat. Buset, acak-acakan amat ini. Ini mic pendek amat setan. Rem jada. Ya, si Toha yang tersebut duduk menjadi seorang tokoh masyarakat. Sebelum ini hari damai kepada seorang istri, gerakin badan kir pendapat selanjutnya. Si Toha, panggil si Toha punya bini. Neng. Bang, manggil-manggil bini mulu. Kodok nyetrum, kodok nyetrum. Nyetrum. Mak, Bang, nyetrum itu? Nyetrum. Emang iya bentak cocot gue juga tadi kesetrum setan. Nih, orang malu yang dikatakan bini seorang jawara. Setiap laki keluar mestinya udah ada kopi, setan. Lapan lagi di dalam, lagi nyari ngorek-ngorekin, ada nggak yang orang melihat. Apanya? Laki bangunnya jam berapa? Lah pakai keluar jam berapa? Lah pakai dilihat-lihat juga dibangun sendiri. Nih, anak lu pada kemana nih? Ada nah, anak 2 biji nggak nih semengah. Panggil. Fikri. Lah bapaknya aja kagak semengah, masih lo anaknya semengah. Lah coba itu. Terus, merek PA begitu. Biar terus, biar nyemplung ke situ. Ya Allah, laga lu Fikri. Laga sama lagu kebanyakan utang. Si. Apa lu? Apa lu? Badut, badut. Bang, coba lihat tuh anak lu lagunya. Lu sih nurunin ke siapa lu Fikri? Bapaknya lah. Bapaknya kagak semengat. Bapak lu juara setan. Emang nyetrum, emang nyetrum. Iya. Apa sih, Pak? Atau orang namanya jadi anak juara. Atau kudu gerak ya kudu gesit. Atau iya. Penono tukang musiknya sial. Kenapa emang? Ditabuin dumblak begitu kan enak tuan. Tuh, dah lu mati dah lu. Bang, jangan suka kasar-kasar sama anak mah, mentang-mentang jawara sama anak kagak. Ih, aku atuh erosi gua mah. Nih abang lu kemana abang lu? Mana abang nih? Si Usop, panggil si Usop. Usop. Gak ada yang semenggak bener punya anak gua buntingin lagi tuh ngidamnya ngidam apa nih ya? Anak gua yang satu boleh gua kepengen, lu tau sendiri. Atuh boleh kepengen bentuknya kayak begini Bang. Saya menyesal ngawin apa ngeluarinnya, kalau bisa udah pasukin lagi. Sup. Sup. Anak bapak. Yang ganteng, buset. Ih, amit-amit cabang bayi. Gua sih punya anak 2 najis. Apa Ya itu sendal siapa lu setan? Terbalik itu entah, pakainya itu sendal pakai terbalik apa bener apa kagak? Lihat dulu. Ya, iya. Sendal terbalik apa kagak, Tom? Apa lu? Apa lu? Itu pakai celana masa Allah, Bang. Si usut lagunya. Pada asalnya anak gua boleh kepengen rem jadang. Atuh boleh kepengen, ngidamnya saya ngidam inian nih, Bang. Hah? Ngidam tekolak. Atuh lu ngidam yang kagak-kagak setan. Atuh tapi bagaimana orang namanya orang bunting mengidam ya macem-macem. Tolak dipikirin. Atuh makanya gak tuh bentuknya kayak gitu tuh. Usut, ganteng. Mana deh yang kasep? Sup, sini sayang. Nyengir. Sini tong. Baba dipanggil. Mas, masa baba doang tong, mamanya nggak dipanggil. Kakak yang jadi masalah perasaan gue bapak sama anak tuh anak. Kan tuan bab. Apa lu manggil apa? Tolol, manggil babu. Mata bini jakon panggil babu. Sana nggak ada sekolahannya, remjada. Ih, tapi mah yang udah nenek-nenek, jada nih anak nih, yang begini nih, yang mau mampus. Lu bayarin anak lu. Sini sayang. Ya. Boto, amit-amit sama bayi. Sini. Sini. Yuk. Sial amat nih anak. Iya. Ayo pelan. Ayo pelan. Ini atuh lucu udah gede, pen lucu. Kenapa lelaguan dia ya Allah? Kalau lu mau pulang ke sana, gua udah gede. Jangan bang, begitu juga begitu kan anak kita bang. Kali lu anak buang aja pojokan Bogor sono. Lah kalau dibuang ter mana lagi? Oi. Kenapa toh? Tuh, dasar anak pinter. Pinter. Ucup. Anak siapa toh? Emaknya yang kakak. Cih, ditanyanya. Setan malu mah cuman ngeluarin yang macekin mah gua. Tuh. Mama cuma bekangkang ya bang ya. Gua rasa lu selingkuh kali lu lagi kawin sama gua. Siapa? Lu. Gua mah biar laki gua susah. Kenapa? Biar kata jelek hitam. Atau jelek jangan dibawa siang. Atau gua mah setia sama laki. Nah. Atau bukan setia mah setia segala jelek hitam. Dulu kedodoran. Bapak mau bikin kita disungsangin si emak. Apaan? Nyungsangin, bang lu keluarnya nyungsang. Bang, begitu bukannya begitu bang. Cuman namanya guys saya mengalem abang. Biar abang susah. Lihat aja anak gua dua-duanya nggak ada yang ngojek. Iya, bentuknya pada begitu ya. Ya Allah. Nih, gua dari pagi belum lu bikinin kopi. Oh, abang pengen ngopi? Gua pengen ngopi. Oh, ceritanya pengen ngopi nih, aus. Kayak orang-orang. Oh iya dah. Ntar, ini juara macam apa? Iya, ntar saya ini lah, mentang-mentang jago mau ambek mulu. Jangan. Wajar, yang gua omelin bini-bini gua. Atuh. Kecuali yang gua omelin bini orang. Itu bapak yang dikontrakan. Tuh, siapa kontrakan emang tong? Kontrakan mana? Kontrakan mana? Kontrakan mana? Abang, nih malah abang yang selingkuh. Malah abang yang selingkuh. Saya setia sama dia nunggu-nungguin. Kontrakan mana lu setan? Coba kontrakan mana? Kontrakan mana? Ada yang di sana, woi, woi, sini kata dia. Oh, yang mana? Begitu pas ada apa? Loh, papa lu lihat katanya. Begitu liwat. Waduh. Begitu liwat di kontrakan ada yang bunting, bapak tuh. Bener bang. Lu mah begitu gak dibawa selingkuh. Sini lu botok, sini botok. Gak mau. Sini botok. Atuh jangan dipecat bawa. Aduh, gaper rumah gua pada habis dah. Nih. Gua emang kemarin gua ke rumah si Pajar. Iya, Pajar orang Nanggul. Lah jauh amat, Bang. Berhubung kejauhan gua lewat ke Daung MD, gua mampir ke rumah si Empok. Gua lewat di depan ada kontrakan. Iya. Ya bener ada perempuan bunting tapi bukan nama gua. Tolong. Ah, jadi bukan simpenan abang. Ya tuh melaki nyerem jada. Satu kali simpenan abang berarti udah si Ucup ya kagak bener nih, mana dia? Ngadu-ngaduin orang tua. Sini lo. Lu kalau ngomong yang bener. Bener gak bapak lu selingkuh? Di Nanggul itu bocor tolol. Ih, goblok. Punya anak mata lu goblok. Pele. Atau lu masa minumnya di atas bocornya di bawah lu tolol. Bolongnya di bawah. Tuh lihat coba. Salah lagi aja geblak. Ya udah mati lah. Lu gak sama tolol. Lah. Udah. Mendingan malu suruh bikin kopi gua udah bikin kopi gua. Kopi. Ini anak lama-lama gua bakar hidup-hidup nih anak nih kalau gak ada hukum. Ah. Sial. Kapok ya kemarin lagi. Udah jangan ngomel aja, kita pengen ngopi, saya bikinin yang kental. Mana bang kopinya bang? Mulutnya bau naga. Toha begini amat ini. Bau naga. Buset, ini Bang Toha. Han, Hah? Penyembur. Mana suaranya kagak ada penyembur-nyembur. Lu ngapain? Hah? Ya rumah gua sih. Rumahnya. Ah, nggak percaya. Percaya. Nggak percaya orang kayak begini rumahnya bagus. Lah, Buset. Gua rasa orang gila nih. Hah? Apanya? Nih gua kan datang kemari. Gua datang kemari pengen ketemu sama abang gua. Tuh. Pimpinan gua. Yang dulu. Bang Toha yang dulu. Bukan lu yang Bukan. keluar. Buset, cecongoran kayak begini Bang Toha. Buset, nggak mungkin gua nggak percaya. Hah? Nggak percaya lu, Cek? Bang Toha sama orangnya ganteng. Nah, kali Gagah ini. perkasa. Nah, rumah Bang Toha malah bosono. Gimana? No yang ditingkat. Ini Bang Toha gua tahu. Soalnya gua anak buahnya yang dulu. Kalau lu pengen tahu, Iya. waktu gua kemari, lu belum ada. Belum ada lu. Belum ada nih. Bau naga. Belum ada nih. Nguatin gua. Ini belum ada. Nguatin gua lu. Wah, iya benar. Ini si orang potongannya si Mau nanyain bapak saya apa mau marah ini orang ya? Gua nanyain si Toha, kawan gua yang dulu. Dia lagi mandiin ayam, itu bapak saya. Bapak lu. Iya, bapak lu siapa setan? Bah, bapak. Bapak lu siapa namanya setan? Bang Toha. Nah, kagak salah, Cet. Siapa ini? Ini anaknya. Lah, nggak percaya sama anak. Tuh bapak saya boleh nyumput-nyumput sama makolot saya, bikin saya. Bang Toha kagak ada potongan yang punya anak kayak lu. Pakai sletingnya ya. Pakai sleting. Lu yang benar jangan ngemalu-maluin bapak lu. Bapak lu jago. Jago. Masa anaknya culun? Sama-sama udah tua jangan suka bercanda. Sama-sama udah tua kan? Bapak, nintong diomelin bapak. Bak, tuh tikus got galak bapak. Siapa lu? Hah? Ayo lu, bapak kita mah jago lu. Balok. Kawan daripada si Toha. Sama siapa lu? Balok. Han. Mana si Pancet? Bang, Cet. saya sampai bang ke rumah Sehat. tangga bang. Alhamdulillah sehat bang. Ah ini begini. Sebelum gua tanya lu orang bertiga, gua kenalin dulu gua punya bini. Punya. Lu lihat sekarang gua ngurus Mana bang rumah bini? tangga gua. Nek. Sekarang gua udah punya. Sebab gua diangkat sama masyarakat, gua dipercaya masyarakat, jadi gua tokoh masyarakat. Setiap gudang-gudang yang ada di Bekasi itu udah pasti jagaan gua. Ya. Nah, gua panggil lu Wiwi. Neng, Tuna. Nih kawan gua nih. Tuh, kawan abang. Lu kenalin. Bini gua rada-rada tadinya kena setip. Rasain lu. Tuh, bini yang soleha mah. Begini nih, kalau mau nabokin. Udah dong. Rasain lu. Bang. Udah. Lu diam, masak air. Balok. Ada bang. Ini segala hujan kagak ada angin, tiba-tiba lo orang bertiga sampai ke rumah tangga gua. Ini ada apa? Oh begini bang, saya dalam bertiga datang bang. Coba gantiin. Nih anak baru 5 malam aja ngomong udah habis sial. Gua malu no sama kawan gua no. Setan lu. Orang-orang gak sama udah 5 malam. Iya betul. Pacet. Bang. Kawan daripada si Toha. Iya bang, betul bang. Ini nggak ada hujan, nggak ada angin, lu bertiga antara si Burhan termasuk si Balok. Sampainya ke rumah tangga gua ada apa? Sekarang begini bang. Sebelumnya saya minta maaf kepada abang. Betul. Dikarenakan saya bertiga datang ke rumah Bang Toh. Iya. Ibarat kata bang, hujan, hujan saya. Setan doangan. Bang, ruangannya berantakan amat sih bang. Ada apaan? Gua nggak sangka. Kenapa bang? Kawan gua datang kemari ngajakin lagi gua berbuat kayak yang dulu. Kasih duit. Udah sabar bang. Jadi abang mau? Gua katakan gua udah punya keluarga. Iya jangan. Nah ini begini. Iya bang. Ini gua anggap pasti bakal jadi kembang. Belum buahnya. Sebab gua tahu watak daripada kawan gua. Tuna, Iya bang. lu tunggu di dalam. Iya bang. Ya. Iya bang. Bila mana ada yang ketok lu jangan keluar. Jangan dibuka ini bang ya. Sup, Ini. lu ikut bapak. Berangkat kita lapor ke kantor polisi. Ayo. Panggil anak bininya kira pendapat bagaimana Mas? Cukup pengingitan daripada Sigo. Baik, panggil saya punya istri. Sarboa! Sarboa! Atuh bang yang bener aja kalau manggil bini. Kadang dasar laki juara wong gak ada sopan santunnya sekali. Lah, maksud lo gimana? Ya kadang yang orang-orang mah manggil bini, mama. Ntar saya nyautin ya ada apa papa. Ini mah pantas ke kagak gua dipanggil Sarboa. Emang nama lu siapa? Nama lu yang sebenarnya nama lu siapa? Dasar laki kagak ada sopan sekali ambong juara. Sarboa. Deh. Ini dipanggil Sarboa, rumahnya nggak ngenerimain. Udahan hidup susah dibawa juara ada nanti orang-orang mah sopan. Punya laki. Lu jangan perilang sama gua lu Sarboa. Hah? Susah bagaimana? Hidup enak. Lah kemarin gua kasih duit 15.000 lu udah habis. Buset. Punya laki pantas punya laki juara gua dikasih duit 15.000. Gua dulu nih sebelum punya bini lu, hah? Duit 10.000 sampai sebulan. Jadi kagak dimakan-makan tuh, duit 10.000 sampai sebulan. Gua taruh aja di bawah taplak meja. Dasar lelaki pelit gua keduhung punya laki juara. Apa samanan? Kok mah sebenarnya mah ada yang mau nih orang Kedaung. Waduh siapa Dulu. lu? Siapa yang mau melu? Hah? Siapa? Banyak. Gua mah orang Kedaung, banyak yang mau. Banyak dari mana? Dasar lu mah ngeduluan ya. Tidaklah sama jiwa manis biasa orang. Iya bang. Iya dah dulu, saya mau ngomong dulu dah. Hah? Iya bang, kalau saya pikir daripada anak saya digebukin mulu. Ah. Bagaimana tong? Lo nggak mau mati? Mati lu. Mati. Jangan bang, sabar atuh. Bagaimana saya mau sama anak saya galak begitu? Ya. Jangan, jangan bang. Jangan bang. Tapi kan dia keputusannya dari lu. Jangan bang. Jangan bang, udah kalau mama terusin. Biarinlah anak jelek ini mati juga. Udah biarin bang, mati udahlah. Aduh jangan bang. Jangan sampai kagak dipotong. Jangan bang, jangan ya Allah. Biarin anak saya jelek juga, jangan, saya sayang itu. Jangan dipotong, jangan dipotong. Hah? Jangan dipotong. Jangan kalau mama terusin dan matiin. Terusin gini. Tuh, buta dah. Bang, saya udah pengen kencing nih bang. Aduh, aduh. Ya Allah. Udah apa? Ih. Udah lu, wadah lu. Udah yuk, yuk. Ya udah pacet. Penyumprat dadah, bacot. Besok pacet. Kodok, si kodok. Iya dulu pelan-pelan masa Allah. Iya udah. Mau gua, mau gua. Mau, mau. Ini jadi bener mau. Mau saya dah. Nyum nyum, nyum nyum, si nyum nyum. Aus begini. Dari setadi kalau lo mau gua nggak gebukin. Atuh pakai ngegebukin sih, Mati lu, mati lu. Gua ngegebukinnya keras-keras kesian mana orang lagi bulannya hamil. Udah Pak, ya udah. Mau. Deh saya mau dah kalau begini mah. Pancet. Kalau Burhan. Diam lu, kadal. Kodok, si kodok. Ini orang makan apaan kan kagak bisa diem. Makan kalau jengking. Iya emang. Kalau memang dia mau, apa salahnya kita nikah? Iya. Oke? Okay? Bang, apa nggak keburu itu keburu-buru? Nggak bisa, pokoknya harus ini hari kita nikah, boleh diresmiin. Kali nunggu sebulan. Oh enggak. Kan laki saya belum 40 hari. Gua udah nggak tahan ini, aduh. Pengen kencing, pengen kencing. Udah nggak tahan. Kan belum, aduh. Belum 40 hari laki saya. Yang mati kan laki lu. Iya. Laki gua mah hidup. Mana hidup lu? Mana hidup lu? Hah? 2 bulan. 2 bulan. Lu putih gimana? Gua belum juga tidur sama dia. Udah lu nanyain putih anak sial nih. Tabok emang tuh anak anaknya loncong. Barangan aja kalau ngomong terkata pajar orangnya iya aja. Ih, lu mati dah, baba. Baba. Tabok. Tabok. Ya, oh iya saya udah bunting bang. Gua mah jangan baru bunting 2 bulan, 5 bulan lagi tetep waduh. Bener, saya bunting bang. Bunting. Ayo. Ih, lagi tinggal sama Bang Toha juga saya udah ngandek 4 bulan. Mau 5 bulan juga nggak apa-apa gua mah. 6 bulan, 7 bulan. Lah tinggal lahir doang juga mau gua mah. Masih mau saya udah bunting juga. Mau. Udah nggak tahan gue ini. Cuk. Aduh bagaimana ini masih mau aja ini. Mau terus gua mah. Mau. Tolol. Jadi abang nih mau nerusin. Mau. Tapi ntar nyentuhnya kalau saya udah habis lahiran ya. Mau bodo amat ntar lu meleng sendiri gitu. Apaan? Sebelah itu. Apaan? Yang ono cemong bisa jadi. Ayo, tak dudung dang dung dang. Sekarang juga nih. Ya Allah. Nih, lu nggak ngucapin selamat sama gua? Hah? Selamat bang ya. Iya, terima kasih, terima kasih. Ini wa inaniun. Itu mau mati setan tuh ada. Selamat, selamat. Enggak. Tong sini tong, tong. Udah apa bang, jangan galak sama anak saya kalau abang. Cium tangan tangannya rumahnya kagak Makanya kalau ikhlas. abang kita, saya jangan galak sama anak saya. Ikhlas yang ikhlas. Cium. Cet, Tok, kabarin aja. Pancet Burhan gua kasih tahu. Selama gua berteman sama dia berbulan-bulan, bertahun-tahun bahkan, setiap gua datang ke rumahnya gua yang cium tangan sama dia. Ini hari dia cium tangan sama gua. Terima kasih. Biarin, sabarin aja tong. Ntar kalau dia meleng, makanannya taruhin racun ya. Hai. Enggak, ini masih. Hey. Oh, nah tikus, iya mau diracun. Ini kan kita habis nikah. Nah. Bagaimana kalau selamatan dulu? Selamatan Ya, dulu. kita selamat. Atuh iya, Iya. selamatan. Ayo bang, kita selamat bang setan. Malam kita pesta. Pesta besar-besaran kita. Sayang, sayang semuanya. Motor pada apa di pinggir gunung. Sungguhnya bagus bunga jantan, sungguh bagus bunga jantan. Motor padi kenapa di pinggir gunung? Ada yang bagus belum kelihatan sayang. Ada yang bagus belum kelihatan. Bikin kusut hati saya kenapa bingung? Cing ini ada di kondang dia sayang. Di sini di kondang dia. Kalau begini sayang lantaran dia. Di pinggir ada kenapa layu? Sayang disayang jambula hijau jatuh di tanah. Di pinggir ada kenapa layu? Sayang disayang jambula hijau jatuh di tanah. Jangan dipikir memang sampai terlalu sayang. Jangan pikir sampai terlalu. Kalau jodoh memang masa kemana. Udah bang selamatannya. Udah selamat ya. Tuna, Iya bang. ini sini neng. Ini siapa anak lu namanya? Usup. Usup. Tuna, Usup. Iya bang. Sini. Sekarang kan udah kita sudah sekeluarga. Iya. Hah? Apa salahnya? Ini kita bawa ke rumah tangga gua. Ah, lah kalau di sini kan dia berdua hidup dia. Kalau ada apa-apa gua nggak tahu. Udah. Orang gila. Bang, Ikut lah aja. ntar bagaimana dengan bini abang? Udah pokoknya itu menanti tanggung jawab abang. Pokoknya kamu ikut aja. Saya takut bang, takut Oh, nggak apa-apa. Takut nggak apa-apa. diunyeng-unyeng. Ntar kalau dicengkerem, Iya, Ini dicekerem. dicengkerem apa itu bahasa cengkerem? Hah? Bener ya bang? Iya. Belain ya. Udah nih rumah kunci kalau bila perlu dibakar aja. Enggak, kata saya kan saya punya rumah sendiri, mana di rumah saya aja. mana dibakar? Oh, udah, ada. Ini bakar. Enak Bakar. aja bakar. Atau Ki Haji bikin lagi. Ini aja kurang. Udah, ayo. Rumah gua mah beda. Tuh, keren itu mah, keren. Sial bener ini. Ayo panjat. Kurang, Ayo. bawa. Ayo naik. Ayo. Jukung, kain baju kebaya. Aduh, ini laki saya ya mau nyabak ke rumah saudaranya sampai 2 bulan belum pulang-pulang juga. Aduh tahu Dewi bapak moyang elu. Di dasar punya laki juara mau bangsat emang. Katanya mau ngelongok ke rumah saudaranya sebentaran. Udah 2 bulan nggak hidup-hidup pulang, nggak hidup-hidup ke bini pisan. Aduh. Ini kayak rumah gua pas Dewi, itu kayaknya di luar. Kayaknya berisik-berisik amat di luar itu kayaknya. Bapak. Lu dari mana tolol? Udah 2 bulan baru pulang. Dasar lelaki tolol. Toh, keturunan gua mah sopan. Kagak, gua mah kagak sopan. Ini dasar emang nasi gua punya bini bekas cokek mah lah. Itu sapi itu di luar panggil-panggil baba lu tolol. Itu di luar sapi itu panggil-panggil baba itu. Ya jelek-jelek begitu. Kesempatan emang dasar biasa dia mau ngeronjang orang. Jangan-jangan aja nado digini. Itu mah tetamu. Oh, tetamu abang. Iya, cakep ya. Hah? Cakep. Ini tuh bawa perempuan kemari ke rumah itu tamu cakep-cakep itu. Nih, dibawa kemari. Sekarang begini, sebelum lu marah, gua cerita dulu. Sini lu. Biar Atau kemari aja nih, deketan sini. Aduh, gua sombongnya gak kedengeran gua. Dailah, jangan suka pakai digendeng. Neng, iya nah. Gak usah pakai neng-nengan. Gua lagi ngerayu budak sih ya. Neng, aduh, bisa tunggu. Ya, Nih, begini dalam cerita punya cerita. Iya. Gua habis ngebunuh yang namanya si Toha. Waduh, abang habis ngebunuh. Berarti abang jagoan abang itu. Atau orang mah bangga punya laki jagoan lah gua digilepakin dulu. Abang kan ditangkap polisi nggak? Lah gua jago. Oh, jadi tuh polisi tolol ya? Iya. Sembarangan polisi tolol. Nih, weh denger. Lu pada jajan belum jajan gua lagi bilang. Nih, gua kan abis ngebunuh yang namanya si Toha. Oh iya. Ini bininya si Toha. Terus abang bawa kemari? Sama anaknya. Ayo ngapain abang bawa kemari? Kalau gua umbar dan gua lepas tuh, gua nggak kawinin. Ntar dia bakal ngebunuh gua anaknya. Dia bakal balas dendam. Kalau gua kawinin jadi keluarga kita. Waduh! Jadi abang dikawinin sama dia. Gua juga atuh belum kempanan gua tolol. Waduh, gua atuh belum kempanan gua. Waduh, waduh, lu udah kawin lagi lu. Waduh, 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 udah tua ribut dulu. Atuh gua juga bang, atuh belum kempanan gua juga ya Allah. Lu udah mau ngemadu lagi, lu masya Allah. Bercanda mulu kenapa, Pok? Ya tolong gua ribut, bego. Bercanda. Atuh udah tua malu sama tetangga, jangan bercanda. Sama anak juga malu ya? Atuh malu sama anak. No, nih, anak sini. Udah gede, no. Sini, lu suka marah melulu. Ya Allah, Bang. Suara gua udah kayak begini. Nih, sini. Pokoknya lu menerima nggak terima, harus lu terima. Kagak, gua mau terima, gua mau ceraiin, gua mau ceraiin, gua mau ceraiin. Gua minta diceraiin, gua mau. Nih, gua jelasin sama lu nih. Lu kan mah gedean, dia kecilan, gua pengen ngerasain yang kecil. Ya udah awetin aja dia, gua mau minta ceraiin sama lu, gua minta ceraiin gua. Pok, malu, Pok, sama tetangga jangan bercanda aja napa. Ji? Ribut tolong. Abang lu kawin lagi. Ini rencana gua bagus, ketimbang nih anak geluntang-gelantang, gelantung, gelantang, geluntang, gelantung. Oh jadi apa lu dipakai bini? Nah, kalau gua biarin, no anaknya sakit hati, dia balas dendam sama gua mati kalau Oh begini. iya, nih sekarang begini lu kawin dia, gua minta ceraiin, gua pulang lah. Gua mau pulang, gua minta ceraiin Dewi, ayo pulang, ayo. Jangan sayang. Kagak, udah gua nggak mau. Dikit lagi gusuran. Biarin. Entah. Cek, gusuran gua ngebagi duit. Pok, jangan diceraiin, abang gusuran dikit lagi di Rojati, Ji, nggak kebagian, biarin. Kan gua nggak punya tanda di Rojati gua. Hah? Nggak punya tanda. Ono yang di sono. Ono di Terong doang. Biarin di, Pok. Woi Hasan. Ini sekarang gua jadi janda meribet kalau bawa anak. Hah? Tuh sekarang tuh anak lurus ya. Pok. Anak-anak. Kagak, udah gua kagak mikir gusuran gua. Kagak, gua ngemikirin. Tuh anak lurusin ya. Udah gak usah pakai botok-botokan, udah gak pakai botok-botokan gua. Gua udah kagak mau. Sekilang hidup susah sendiri ke gua susah. Apalagi gua diduain. Udah urusin anak gua pergi. Udah biarin. Ntar bapak yang susul. Kenapa gua pergi diabaranin lagi lu? Udah lu terima aja, nggak jadi masalah. Udah mah, terima aja udah mah. Di balik nasi udah jadi bubur. Hah? Bagaimana coba? Ini gua lagi rapiin. Biar bagus, untuk kedepannya bagus. Waduh. Lo di madu katanya bagus, orang di madu bagus, di madu nggak bagus. Bagus, dan kedepannya gua kalau jaya, ini gua mewah, apa lu nggak bagus? Dikit lagi abang, 3 hari lagi mau unggul. Oh, dapat duit. Gusuran. Iya, dapat gusuran unggul. Kenapa? Ayo. Aduh. Gusur. Itu apanya itu dia lagi tuh? Itu anaknya masa sial. Itu anaknya jelek begitu. Iya. Tuh ngapain lu anak jelek-jelek di bawah? Udah minta masalah. Sini Neng. Nggak ada gua. Kalau berantem saya kerosotin semuanya. Terima. Terima nggak? Aduh muka lu yang soro roman nggak ikhlas amat. Sono. Kayak gue mah kalau di madu kagak ikhlas. Udah ikhlasin aja. Nih, sekarang lu udah nerima, juga nerima. Nih, mana si siapa? Tapi abang ngebaginya tidur yang rapi. Lalu 2 hari dia 3 hari. Kebanyakan muda tolol. Itu mah. Ya udah gampang. Nih, lu 2 hari. Ya dia setengah hari. Seminggu tolol gua. Udahlah. Nih Neng. Sono sini Be. Ini anaknya, ini anaknya lagi serba serobot aja. Tadi gua diajak-ajak kemari. Lu kemari sendiri nyusul setan, apa yang ngajak lu? Bangun dong, ayo bangun. Selamat, pusing. Mana? Ini anak walon kayak beginian ini. Besok makan gua pecah kamu gua lu. Sama. Cepat. Asal mah moyang lu kagak ada gua rebus. Cepat. Buyur lu. Jangan, Pak. Jangan. Kalau sedikit buyur jebol. Gua perintahkan lo nih nyari kayu berdua nih. Tuh. Iya. Ngomong mah pakai kompor gas, tinggal ngegas gas suruh nyari kayu. Wah, zaman ke dulu mah belum ada gas, budek, torek. Ini kan ceritanya zaman dulu. Beda, lo. Jadi nyari kayu. Iya, ke taman kayak sono ya. Neng ya. Ya lu jangan jauh-jauh nih sama saudara lu berdua ya. Udah, lu pada istirahat aja lah. Ya udah saya istirahat Ya. Bang ya. Ayo Neng. Ini penjat. Iya bang. Nih biar akur. Biar Hah? akur. Makanya gua nggak deketin dulu satu Saya juga. percaya sama abang mah Hah? ilmunya. Iya, Punya ayo. bini dua biar akur. Kita tunggu dia ulang. Ayo, bang. Cek, Bang. Di sini aja ya, Bang, kita nyari kayu nih, Bang. Bang, Nyari kayu golok kagak bawa apa nggak bawa? nih di sini nyari kayu yang sepi-sepian. Ngapain di situ? Lah ngapain di tempat sepi? Di Lah, sini, ayo sini abangnya sini kita duduk. lah bagaimana kata orang? Di sini. Ya Kita udah. duduk. Udah di sini. Yang nempel apa yang nempel? Sini. Eh, dia bocah. Ngapa ya nempel-nempel? Abang. Abang suka nggak sama saya, Bang? Ini. Di, Woi, saudara, woi. saudara juga lain emak lain bapak. Atau lain lain bapak juga bagaimana namanya? Antum nggak apa-apa, di sini kita duduk sini. No, sama tukang gampang aja demen main gemuk-gemuk. Ya apa ini aja? Mau lah. Abang mau nggak sama saya? Enggak ah. Cie, Bang, kenapa? Lah, orang saudara bagaimana? Lain ma ini sama bapak. Ah, tuh lain bapak juga tuh. Eh, namanya saudara. Udah, abang mau nggak sama saya? Kagak mau. Eh, Cie, Bang, kenapa? Nggak mau sama saya? di orang sono ngomongnya pakai ji, kenapa? Kagak mau. Eh. Abang kenapa? No, nggak sama tukang saya? suling ke apa dia mah? Dianya nggak mau sama saya. Saya pengen suka sama abang. Ah, ora. ah. Cie, Bang, kenapa bang? Lah kita sudah lah, nafsu banget bocah. Ngapa? Tuh, Apih tuh yang mau tuh. Udah gak ada ogahnya udah dia mah. Ini kan juga terpaksa. Sini apa jauh-jauh? Ngapain jauh-jauh? Dekat Dewi. sama saya. Bukannya begitu, kan kita saudara. Bagaimana coba sama orang tua? Kok bisa? Bang, kita melain ma ini, melain bapak, saudara Biarpun juga lain, lain. biarpun lain juga bagaimana keceritanya sama orang. Biarin apa kata orang. Lah. Enggak ah. Enggak mau. Iya yuk bang. Ih, orang kagak mau dipaksa. Lah gua pulang nih. Bodoh amat belum dapat Lah, kayu. saya pulang lah. Lah, woi. Orang kagak mau sama saudara mau kawin, eh deh. Ngapa tuh bocah? Mana udah kecil banget lagi kapan gedenya? Dengan bimbang datanglah si abang, itu dia orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, sorak-soraklah gembira. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Bawa gitar, rancok biul, jangan lupa beli anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Susah diajak senangnya, nggak mau lo kenapa? Oh Tanjung Perak, tepi laut. Ini lagi musim panas, lelaki tahan harga. Saya suka sama abang dari pandangan pertama. Kalau kitanya kagak mau, Mbak. Emang kenapa abang nggak suka sama saya? Saya tanya. Hah? Atau mas saudara mana lucu kawin? Ah? Bawa kemana? Pinggir pagar. Nggak lucu. Abang, ini sekali lagi saya nanya, abang mau nggak sama saya? Ya orang kagak mau dipaksa. Ya, mana lucu kawin sama saudara. Sikapmu yang penuhkan sidang saya membuat aku hai mabuk kepaya. Sifatmu yang beramah dan setia membuat aku rindu siang malam. Juga wajahmu yang teramat tampan akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang pria idaman, idamannya gadis sepanjang zaman. Sungguh sukar dicari masa ini, orang sepertimu pria sejati. Bagaimana aku tak bahagia berdampingan denganmu, hai kekasih. Ya, ayo, ngapain di situ? Sopan santunmu menyejukkan kalbu, tutur sapamu hai semanis madu. Bentuk tubuhmu lelaki perkasa, kejujuranmu dapat dipercaya. Sungguh sukar dicari masa kini, orang sepertimu pria sejati. Bagaimana aku tak bahagia berdampingan denganmu, hai kekasih. Ini abang bener nggak mau sama saya? Saya tanya. Nah, lu mau baju merah mau kan lo? Mana abang? Kok mau nggak sama saya kok? Dia mau punya perusahaan bambu. Saya maunya mau abang. Orang mau. Udah mah abang aja lah, yuk. Bagaimana orang kawin sama saudara? Abang, udah biarin saya pulang. Biar saya bilang bapak saya, biarin. Bilangin sono. Biarin saya bilang bapak saya. Ngapain? Sekarang malah laki tahan harga. Musim panas. Dah lu bilangin ke sono ke bapak lu. Baju lu besok minta gantiin, besok gua beliin. Jangan menangis aja, bulan depan dikawini. Mengapa udah gerimis aja? Mengapa ada menangis aja? Kalau jodoh keteman, hey hey. Ma. Ma. Kenapa, Nek? Ma. Untuk baju saya pada sobek. Diapain lo? Diperkosa sama si abang. Masya Allah. Bang! Bang! Masya Allah, tuh lihat tuh anak walon lu tuh. Lihat itu anak kita pada kekre begitu. Bapak. Nong diperkosa sama si abang. Udah nyelonong. Anak gua masih perawat. Suruh nyari kayu ke hutan. Anak gua pada dekre begitu. Lu sama anak suka percaya nih. Lu dengerin dulu omongan anak. Emang bener Nong diperkosa? Emang kenapa Nong? Nong diperkosa, diajak ke pojok nyari. Tuh. Benang suruh nyari kayu sama bapak. Iya. Tuh Nong diajak ke pojok suruh jauh. Ya terus. Nong suruh buka celana. Nong buka. Buka kalau disuruh dibuka Nong. Dibuka. Iya buka Nong. Suruhin dasar bapak moyang tolol goblok. Maksudnya makanya disuruh buka celana barangkali jalannya belok nanti belok. Aduh, pikiran. Anak diperkosa. Coba gua tanya dulu. Kenapa Nong? Kenapa, Terus Nong? disuruh buka, terus dicium-cium. Nah. Nong. Anak perawan gua tolol. Sama dia bapak, sama si abang. Neng mau, Nong mau, Nong, Nong mau. Nong dipaksa. Mau. Mana itu dia anak walon lu? Cariin. Gua nggak senang. Anak gua. Atuh ntar juga dia pulang. Yeay. Awas lo kalau kagak dimarahin. Udah tenang, ini jadi benar Nong mau diperkosa Nong. Iya Nong diperkosa di pojok sono. Nong masuk aja lu, masuk aja. Iya Nong masuk Pak ya. Iya. Waduh, bahaya ini. Hah? Salam. Bahaya. Bahaya. Iya, bas itu bas. Emang kenapa? Saya pulang. Pulang loh. Enak dong. Apa yang enak? Orang di hutan mana digigitin nyamuk. Itu buka celana enak. Buka celana siapa? Wah. Dan, ya udah jelas aja saya mau naik kayu ya buka celana. Pas kan? Hah? Pas. Ya emang ukurannya tukang jahit. Nah ini. Ini udah pas itu nama celana, lu buka celana dibuka. Apa? Celana dibuka. Celana siapa? Ya lu celana dibuka. Kagak. Ah, on si Dewi? Ya nggak tahu. Ini, Tuna, sini lo. Ini nih penyakit 9 jadi 12. Tinggal ngapain 3. Nih, emang dasar keturunan kagak bener. Emang apa bawa keturunan? Hah? Tau ngomelin bawa keturunan. Ini anak lo. Kenapa anak saya? Tadi kan kita suruh Iya. nyari kayu di hutan. Iya. Hah? Kenapa itu anak si Dewi celananya dibuka? Saya emang nggak percaya kalau anak saya begitu, kan anak saya tetap pakai. Bego, masa lo bisa buka celana perempuan? Bego juga cuma pura-pura. Coba saya tanya. Coba lu ajarin. Ayo. Emang Tong bener buka celana si Dewi? Siapa? Lah kagak sih. Nah itu tadi katanya bener kagak lo? Biar kutil sekelurahan saya. Lah sekelurahan. Jadi lu mah enggak kutilan. Kagak sih. Tuh kagak bang, anak saya mah katanya jadi kagak. Kagak. Coba lu ajak di dalam juga, lu ajak ngobrol dulu. Buset deh, kurang air bener nih. Gua punya anak tiri, ah? Nih, gua pikir-pikir begini. Nah, nih anak kalau gua pelihara jadi penyakit buat keluarga gua. Lebih baik gua cari akal, biar gua nggak kesalahan. Nih anak gua suruh orang tuanya yang motong, biar dibunuh sama orang tuanya sama si Tuna. Jadi gua nggak kena bahaya, nggak bersalah. Tuna, sini deh. Si siapa itu anak? Usup. Sekarang Tuna tahu sendiri. Si Usup telah berbuat yang tidak-tidak terhadap si Dewi. Memang kita melihat buktinya. Si Dewi baju cuma ada beset-beset. Ayo, pada buksrut. Nggak mungkin. Gua bukannya fitnah. Ini mana si Usup? Sekarang begini. Tuna, si Usup adalah anak si Tuna. Hah? Tuna punya tanggung jawab ini hari. Saya kasih tugas. Si Usup harus lu bunuh. Masa saya membunuh anak saya sendiri, Kang? Jadi Tuna nggak mau. Kalau Tuna nggak mau, Tuna yang bakal saya bunuh bersama si Usup. Ayo. Bang, atuh kudu diberdamein dengan cara baik atuh, Bang. Bagaimana dia, Bu? Katanya emak suruh bunuh lu, Tong. Lah, emak ikhlas ngebunuh. Lah kagak, roh boleh emak yang lahirin, emak yang ini ngandung dari sebulan sampai 9 bulan, lo kan emak bunuh. Tuh, tadi juga kata saya jangan mau kawin sama dia. Lah emak juga kalau taunya begini, mesti emak juga kagak mau. Ayo, bagaimana? Enggak, Bang, saya nggak tega, Kalau Bang. memang nggak mau, ini hari bakal saya siksa habis, Tuna. Mendingan saya disiksa daripada saya bunuh anak saya sendiri, Bang. Benar-benar mau? Enggak, Bang. Enggak mau. Lu anak udah kurang ajar, berani berbuat yang tidak-tidak sama anak gua. Sup, lu masuk dulu, Sup. Ayo. Tuna, enak disiksa, enak dipukul, nggak enak. Bagaimana kalau memang Tuna nggak merasa sakit? Bunuh kamu punya anak. Harus tetap lu bunuh yang namanya Susu. Ayo. Di mana Bang saya ngelakuinnya, Bang? Lu bawa ke tengah hutan, tapi tetap gua awasin ini hari. Panggil Susupnya. Cup. Sini, Tong. Kita nyari kayu, Tong, yuk. Ke hutan, temenin emak. Nyari kayu sama bapak lu. Ayo, Tong, yuk. Ini akal saya untuk ngilangin nyawa si Usup nggak pakai tangan saya, pakai tangan ibunya. Cicere tangkai ladanya. Air padi luluh padi luluh sayang si padi sayang. Aduh sayang padi lajare padi lajare jiwa manis tangkai ladanya. Jauh, Bu. Air sedang diturun sedang diturut sayang. Ibu. Aduh Karena kita kalau sayang. jalan ke hutan masih Kalau becere muda sebentar lagi kita sampai, Bu. Nah, kita masuk aja dulu. Becere muda jiwa manis apa rasanya. Air layang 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 terbang melayang. Tong ngantuk ngantuk. Sini bobo. Aus. Sini tidurin Pak sini. Tiduran. Aduh sayang seperti kopi jatuh di kongsi jiwa manis di gambar wayang. Oh, Ucup. Entong ngantuk. Lah lu Fikri. Enggak, abang lu nggak ada apa-apain. Coba lu nyari air dulu buat abang lu, katanya abang lu aus. Iya. Iya. Heeh. Ya sini entong tiduran. Sini, Pak Emak. Iya. Tong, maafin emak Tong, emak ngelakuin ini merasa terpaksa Tong. Ibu, kenapa ibu sampai bilang kata terpaksa? Emak nggak ada jalan pilihan lagi Tong, ini udah Ibu, saya sudah katakan Bu, kalau ibu sayang sama laki ataupun sama suami, silahkan adalah saya bunuh. Maafin. Kalau seandainya kata ibu sayang sama anak, ibu mesti adalah bercerai sama anak. Silahkan Bu, tinggal pilih satu antara dua Bu. Maafin emak ya Tong ya. Silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya apa jadi begini? Emak juga gak sengaja. Bukan kemauan emak ya. Maafin emak dong. Bagaimana ku tidak ini Emak terpaksa lakuin ini. Sedih sekali jiwa manis ditinggal pulang. Bangun Cuk, maafin Mas sekali lagi Cuk. Semua ini karena ulah Bang Kohar toh. Katanya abang lu katanya ngingetin anaknya, perkosa anaknya. Mas suruh membunuh abang lu. Ayo toh. Jadi ini bagaimana? Sekarang kita ke rumahnya dia, adek lu noh, kayaknya nggak senang. Oh. Oh, jadi saya punya adik nggak senang. Iya Cuk. Dikarenakan ngelihat orang tua sampai begini ataupun saudara juga sampai mau dibunuh sama ibu. Iya. Ayo Cuk kita pulang ke Ayo. rumahnya lagi. Baiklah, demikian tadi cerita air mata ibu sampai di sini tamat. Tuan rumah selamat, penonton selamat, semuanya selamat. Demikian tadi, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.